Berbagai persiapan dilakukan untuk meramaikan malam pembukaan Musabakoh Tilawatil Quran Nasional ke-29 di Kalimantan Selatan nang digelar di Kiram Park, Kabupaten Banjar, malam Kamis 12 Oktober 2022. Salah satunya adalah Sinoman Hadrah, persembahan dari Dikbud Parpora Kabupaten Banjar, gabungan dari tiga komunitas Sinoman Hadrah di Kabupaten Banjar. Berbagai persiapan dilakukan untuk meramaikan malam pembukaan Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-29 di Kalimantan Selatan nang digelar di Kiram Park, Kabupaten Banjar, malam Kamis 12 Oktober 2022. Salah satunya adalah Sinoman Hadrah, persembahan dari Dikbud Parpora Kabupaten Banjar. Mentor Sinoman Hadrah Muhlis Maman, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela geladi kamarian Selasa, 11 Oktober 2022, madahkan, Sinoman Hadrah nang akan ditampilkan pada malam pembukaan MTQ nasional ini adalah gabungan dari tiga komunitas Sinoman Hadrah di Kabupaten Banjar. Sebenarnya di Kabupaten Banjar memiliki 24 komunitas Sinoman Hadrah, sedangkan tiga nang dipilih ini adalah berasal dari Kampung Sungai Batang, Kampung Melayu, wan Sungai Rangas. Menurut Muhlis Maman, latihan gabungan untuk menyesuaikan gerak wan irama dilakukan enam kali dengan mengambil tempat di lapangan Cahaya Bumi Selamat Martapura. Muhlis Maman pun mengakui sedikit kesulitan dalam menggabungkan tiga komunitas dengan jumlah sekitar 100 orang ini, terutama di bagian musik nang masing-masing komunitas berbeda-beda. Muhlis Maman menyatakan, ternyata konsep waktu latihan berbeda pula ketika berada di lapangan atau di venue, sehingga harus kembali merubah formasi nang telah dilatih sebelumnya. Karena 100 orang ini ya lumayan sulit untuk menyatukan, apalagi pemusiknya pun beda-beda. Untuk lagu tuh harus disamakan dulu lagunya, terus baru gerakannya pun ada yang tidak sama. Jadi menyamakan ini yang agak kesulitan, makanya sampai enam kali latihan. Nah, sampai hari ini sudah gimana, Julak, pian melihatnya ketika geladi hari ini? Geladi hari ini ada perubahan konsep formasi di lapangan. Harusnya payung itu sebagai mayorit di dalam drum band ya. Jadi payung itu yang memberi kode. Ya, perempuannya bisa masuk. Memberi kode bahwa ini harus madep ke sini, harus bergerak ke sini, harus. Nah, ini karena payung di belakang udah kelihatan, ya udahlah. Perubahan konsep itulah yang sakit kepala kita. Jadi akhirnya ya kita melihat di lapangan ini kayak apa. Muhlis Maman menyatakan, pada intinya bila seberataan pemain siap wan sigap, walaupun diminta beberapa kali latihan untuk menyesuaikan dengan venue nang ada di lapangan.